La tormenta de ceniza avanzaba como una bestia hambrienta sobre los restos del campo de batalla. Entre estandartes rotos, cadáveres de soldados cubiertos de polvo gris y hierros retorcidos, Diego caminaba con cautela, ocultando su silueta entre las rocas ennegrecidas. Había venido a buscar víveres abandonados, tal vez algún trozo de armadura que pudiera vender en la aldea vecina, nada más. Pero lo que encontró lo dejó clavado en el sitio. A unos metros, semioculta bajo los restos calcinados de un carro de guerra, yacía una figura imposible de confundir, una mujer de porte imponente, su armadura de placas de obsidiana rajada en varios puntos, un penacho imperial deshecho y la corona de batalla torcida, apenas sujeta a su cabello empapado de sudor y sangre. Su respiración era tan tenue que Diego tuvo que acercarse, inclinarse casi a besarle la frente para sentir la corriente tibia de su aliento. Durante un instante, el miedo le estrujó la garganta. Si la encontraban, si la reconocían, los soldados enemigos volverían a barrer esas tierras solo para cerciorarse de su muerte. La reina guerrera. Había escuchado las historias, implacable, invencible, una leyenda viva que comandaba ejércitos enteros con un solo grito. Y ahora, bajo sus manos, no era más que un cuerpo roto y vulnerable. Un crujido detrás de él lo hizo girar. A la distancia, sombras montadas avanzaban lentamente entre la bruma, revisando cada montón de cadáveres con lanzas largas. Diego volvió la mirada a la reina, sus párpados temblaron apenas, sus labios agrietados se movieron sin voz. Una súplica muda, cargada de un orgullo que se negaba a morir. Sin pensarlo más, soltó su morral, apartó los restos del carro y se agachó para pasar su brazo por debajo de las rodillas de la mujer. El peso de su armadura casi lo hizo caer de espaldas, pero se afirmó con un gruñido, sintiendo el metal frío pegado a su pecho. Ella abrió los ojos un segundo, un dorado salvaje brilló en medio de la ceniza antes de volverse a cerrar, exhalando un susurro que Diego no comprendió. La tormenta rugía cada vez más fuerte. Con pasos calculados, esquivando charcos de sangre y lanzas rotas, Diego se abrió camino hacia los riscos del norte, donde conocía una cueva olvidada por los pastores. Cada gota de sudor le ardía en los ojos, cada tranco era una lucha contra su propio cuerpo. A ratos, el viento helado le azotaba el rostro, haciéndolo tambalear. Aún así, no la soltó ni cuando la armadura de la reina le abrió un corte en el hombro, ni cuando escuchó ladridos de perros de guerra siguiendo su rastro. Al llegar a la entrada de la grieta rocosa, sintió que sus piernas cedían. Con cuidado la recostó sobre un manto improvisado de pieles viejas. La reina respiraba con dificultad, su pecho subía y bajaba con silbidos húmedos. Diego buscó agua, partió hierbas medicinales con manos temblorosas y empezó a limpiar la sangre coagulada alrededor de una herida profunda en su costado. Mientras lo hacía, la tormenta tapó cualquier sonido exterior. Solo quedaron ellos dos, ocultos del mundo, unidos por un azar feroz. Diego no era guerrero, ni noble, ni héroe. Pero mientras acariciaba un mechón de cabello húmedo que se le pegaba a la frente, comprendió que había cruzado un umbral del que no habría retorno. A su lado respiraba no solo una reina caída, sino la chispa de algo que pondría de rodillas a todo un imperio. Y en su pecho, bajo el golpeteo de la lluvia en la roca, Diego sintió por primera vez que su destino nunca más volvería a ser solo suyo. El viento aullaba dentro de la grieta como un animal hambriento. Diego mantenía a Liora lo más cerca posible del fuego que había logrado encender con ramas húmedas y un puñado de grasa rancia hallada entre sus pocas pertenencias. Afuera, los pasos de hombres y perros se mezclaban con la lluvia torrencial, rozando la entrada de la cueva sin encontrarla aún. La reina guerrera deliraba. A ratos abría los ojos y su lengua, áspera y pesada, murmuraba frases en su idioma natal, una lengua de consonantes duras y cadencia cantarina que Diego no comprendía. Su frente ardía como hierro forjado. Cuando el veneno empezó a colorear la herida de su costado con vetas oscuras, Diego supo que debía arriesgarse. Recordó vagamente la voz de su madre enseñándole a masticar ciertas raíces para limpiar la sangre. Se levantó de su lado solo lo necesario para recoger hierbas de las grietas, raspó líquenes, quebró ramas hasta sangrarse las manos. Volvió junto a ella jadeando, con el pecho palpitando como tambor de guerra. Colocó una piedra caliente sobre la herida para abrir la piel infectada. La reina gritó, un rugido gutural que estremeció las paredes de la cueva. Sus ojos se clavaron en los suyos, dos soles encendidos de furia y miedo. Con voz ronca, Liora trató de apartarlo, golpeándolo en el pecho con un brazo debilitado. Pero Diego sostuvo su puño, sintiendo la fuerza oculta bajo la fiebre, y susurró promesas que ni él mismo creía, que viviría, que él no permitiría que la muerte la reclamara esa noche. El veneno brotó como tinta negra cuando apretó la herida.
El hedor metálico lo hizo vomitar de rodillas, pero no detuvo sus manos. Lavó la carne con agua de lluvia que recogía gota a gota del techo de la cueva, mezcló la pasta de raíces y la colocó sobre la herida, cubriéndola luego con tiras de tela rasgadas de su propia camisa. Liora respiraba entre sollozos ahogados, su cuerpo temblaba como rama en tormenta. Diego, exhausto, se sentó junto a ella y dejó caer la frente sobre su hombro, sintiendo como la fiebre empezaba a ceder bajo su sudor frío. Cuando ella abrió los ojos de nuevo, más conscientes esta vez, su mirada ya no era de reina altiva, sino de una mujer rota por el dolor, que no comprendía por qué un simple humano arriesgaba todo para mantenerla viva. Se atrevió a hablarle, murmurando su nombre en voz baja para probar si ella podía oírlo. Liora parpadeó y, tras un instante, sus labios formaron la palabra Diego, sin acento, como una oración aprendida a la fuerza. Él sintió un nudo en la garganta tan apretado que apenas pudo contener las lágrimas. El resto de la noche lo pasó sentado detrás de ella, sujetándola para que no se desplomara sobre la herida cada vez que sus músculos se tensaban con espasmos febriles. Afuera, los perros ladraron durante horas, arañaron la roca, olfatearon las huellas que la lluvia borraba lentamente. Una vez incluso escuchó voces humanas a menos de un susurro de distancia, pero ninguna antorcha iluminó la grieta donde dos destinos, tan distintos, se entrelazaban en el silencio. Al amanecer, cuando la tormenta empezó a disolverse en una bruma densa, Liora giró su rostro hacia Diego. Sus labios agrietados se movieron apenas para murmurar algo que esta vez sí entendió: no me dejes sola. Él respondió con un leve beso en su frente ardiente, sintiendo como el lazo entre ambos, nacido de sangre, sudor y miedo, se fortalecía como una raíz bajo tierra que nada ni nadie podría cortar. Los primeros días después de romper la fiebre fueron una danza frágil entre la vigilia y el sueño. Liora despertaba sobresaltada, su mano buscando el mango de su espada ausente, la mirada encendida de batalla hasta que encontraba los ojos de Diego y la furia se desvanecía, sustituida por un cansancio que parecía hundirla cada vez más en su propio cuerpo. Diego apenas dormía. Se mantenía en vela, preparando infusiones de corteza amarga para calmar el dolor de la herida, masticando hierbas antes de ponerlas en la boca de Liora para obligarla a tragarlas cuando su garganta se negaba. A ratos, cuando ella caía en un sueño tranquilo, se atrevía a observarla como si no fuera real, su cabello cobrizo esparcido sobre pieles, las líneas de su rostro tan severas incluso dormida, las cicatrices antiguas que dibujaban secretos en sus brazos de guerrera. Una madrugada, mientras la luna filtraba su luz fría por la grieta de la cueva, Liora abrió los ojos de repente. Diego, que la tenía recostada entre sus piernas para sostenerla erguida, sintió la tensión recorrerla de pies a cabeza. Ella giró lentamente, y sin darle tiempo a apartarse, posó su frente contra su pecho desnudo. Él se quedó inmóvil, sintiendo la respiración de la reina rozar su piel, un calor nuevo ardiendo en la penumbra. Liora murmuró palabras entrecortadas, esta vez en un susurro ronco, como si cada sílaba pesara toneladas. Diego, quédate. Lo miró con esos ojos dorados, ahora claros, sin fiebre ni delirios. Sus dedos, endurecidos por años de empuñar acero, buscaron su rostro con una delicadeza que lo quebró por dentro. La vio temblar, no de dolor, sino de algo más profundo que no sabía cómo nombrar. Y antes de poder pensarlo, la besó. Fue un beso torpe, cargado de miedo y ternura. El sabor de su aliento aún tenía rastros de hierbas amargas, pero Liora no lo soltó. Lo atrajo hacia ella, exigiendo más, rompiendo el silencio de la cueva con gemidos ahogados que parecían casi prohibidos de imaginar viniendo de una reina. Diego sintió como su cuerpo, tan frágil días atrás, ahora recuperaba fuerza sobre él. Sus manos se enredaron en su cabello, sus labios exploraron su cuello, su pecho. Entre jadeos, Liora murmuró palabras en su idioma que él no entendía, pero que sentía retumbar como un juramento en sus venas. Fuera de la cueva, el bosque despertaba con brillos de escarcha en cada rama. Adentro, el fuego chisporroteó cuando Diego, temblando de deseo y temor, la abrazó más fuerte, sintiendo la sangre correr viva entre ambos. Cuando finalmente se apartaron, Liora apoyó la frente en su hombro, exhalando su nombre otra vez, esta vez sin órdenes, sin título, solo un susurro que lo reclamaba como suyo. Diego comprendió que la distancia entre humano y reina se había roto para siempre en ese momento. La vigilia, la lucha por mantenerla con vida, se transformó en algo nuevo, un pacto silencioso, nacido de piel y susurros, que los unía mucho más allá de cualquier corona. Mientras afuera el sol trepaba por las copas de los árboles, Diego prometió en silencio que, aunque tuviera que enfrentar ejércitos enteros, nunca permitiría que nada ni nadie la apartara de sus brazos otra vez. La tregua en la cueva se volvió frágil cuando,
Al tercer amanecer después de su unión secreta, Diego escuchó el eco de voces cortantes mezcladas con ladridos de perros de guerra en el bosque. Despertó a Liora con un leve roce en su mejilla. Ella abrió los ojos de inmediato, ya sin la fiebre que la doblegaba, pero aún con la herida cerrando a medio camino. Su mirada se encontró con la suya, y sin pronunciar palabra, ambos supieron que el escondite había dejado de ser seguro. Diego apagó el fuego con puñados de tierra, mientras Liora, con movimientos lentos pero resueltos, se incorporaba. Su torso desnudo revelaba vendajes manchados y moretones en tonos púrpura, pero sus músculos, marcados como el acero, dejaban claro que la reina guerrera aún ardía en su interior. Reunieron las pocas armas improvisadas, una lanza de madera endurecida al fuego, un cuchillo de caza mellado y la espada rota de Liora, que ella misma afiló contra una roca hasta que el filo sangró chispas en la penumbra. Los ladridos se hicieron gritos. Diego miró a Liora y vio, bajo la piel mal curada, a la estratega que había doblegado clanes enteros. Ella analizó la entrada, las rocas húmedas, el estrecho túnel de la grieta, y con voz grave ordenó: aquí se ahogan o aquí nos entierran juntos, no hay salida. Él asintió sin miedo, sintiendo la furia encendida en su pecho. El primer enemigo que asomó el rostro no vivió para dar aviso. Diego lo sorprendió desde la sombra, enterrándole la lanza en la garganta. El cuerpo cayó pesadamente y Liora le arrebató la espada corta que traía sujeta al cinto, sujetando la empuñadura con ambas manos para contener un gemido de dolor en su costado mal cerrado. A la segunda oleada la enfrentaron juntos, espalda con espalda. Diego sentía cada exhalación de Liora contra su nuca mientras los atacantes, vestidos con pieles negras y cascos con cuernos de hueso, se amontonaban en la entrada, gritando en lenguas que escupían odio. Las hojas de acero cantaron entre los muros de roca. La sangre salpicó los rostros. Diego, acostumbrado a cortar leña y empujar piedras, luchaba como bestia acorralada. Cada golpe suyo partía huesos y abría gargantas, guiado por la rabia de perderla. Liora rugía. Sus ojos, encendidos como antorchas vivas, despedazaban la moral de los invasores. Aún con la herida supurando bajo la venda, giraba sobre sí misma, derribando hombres con estocadas certeras. Una vez resbaló sobre la sangre, pero Diego la sostuvo del antebrazo y juntos cayeron encima de dos enemigos, aplastándolos bajo su peso. Cuando el último de los cazadores intentó huir, Liora le lanzó la espada rota. La hoja atravesó la espalda del fugitivo y lo dejó clavado a la roca húmeda. Solo quedó el silencio, roto por la respiración agitada de ambos. Diego, cubierto de cortes y salpicaduras, buscó su mirada. Ella se llevó una mano a la herida abierta, apretó los dientes para no gemir y se dejó sostener por él otra vez. Se miraron tan cerca que la rabia, el miedo y la pasión se fundieron en un beso urgente, desesperado, salado por el sudor y el gusto metálico de la batalla recién vencida. Afuera, la lluvia empezó a limpiar los rastros de la masacre. Dentro, Diego la cargó de nuevo, sintiendo su cuerpo caliente y tembloroso apoyarse contra su pecho, igual que aquella primera noche. Esta vez, mientras la acomodaba sobre pieles limpias, Liora no deliraba, lo miraba con un orgullo salvaje y un amor feroz que ardía más que cualquier corona. Ambos sabían que los enemigos volverían, pero dentro de la cueva, envueltos en la respiración entrecortada del otro, cada latido compartido prometía que lucharían de pie hasta que el último muro se derrumbara ante ellos. El fuego crepitaba suave en el centro de la cueva, lanzando sombras vivas sobre la roca húmeda. Afuera, el bosque respiraba un silencio extraño, como si el suelo mismo temiera pisar el rastro de la sangre derramada. Liora, envuelta en pieles que Diego había colocado cuidadosamente sobre su cuerpo marcado por cicatrices y vendajes, mantenía los ojos fijos en él mientras él recogía las armas de los enemigos caídos para reforzar su pequeño arsenal improvisado. Cuando Diego regresó junto a ella, la encontró sentada, su espalda apoyada contra la pared de roca. Sus dedos jugaban con un trozo de su corona rota, acariciando el metal como si pudiera devolverle la forma que había tenido antes de la traición y la guerra. Él se sentó frente a ella, respirando hondo para callar el temblor en su voz. Liora, con un susurro apenas audible, comenzó a hablarle de su reino, de las murallas que se alzaban más allá de los glaciares, de las legiones que juraron morir por su nombre. Entre cada palabra, su mano buscaba la de Diego, entrelazando sus dedos ásperos con los suyos. Cuando mencionó la traición de los clanes del norte, Diego sintió una punzada en el pecho. Comprendió que la mujer que ahora le hablaba no solo era la guerrera salvaje a la que había visto desangrarse entre ceniza, sino una reina sin trono, sin ejército, sin escudo que la protegiera salvo sus propias manos. Y comprendió algo más, él mismo era ahora parte de esa corona caída. Liora bajó la mirada,
como si pronunciar lo que venía después le costara más que enfrentar un ejército. Tomó la mano de Diego y la llevó a su vientre, todavía plano bajo la tela improvisada que cubría su piel. Sintió la respiración de Diego detenerse, como si el mundo se suspendiera por un segundo infinito. Dentro de mí late algo tuyo. Las palabras salieron rotas, sin la fuerza habitual de sus órdenes. Eran casi un rezo. Diego no supo qué decir. Solo sintió como su corazón golpeaba tan fuerte que temió que ella lo oyera retumbar en la roca. Se inclinó hacia ella y la besó sin prisa, como si en ese contacto pudiera prometerle más que palabras. Prometerle un reino, una muralla de carne y hueso erguida alrededor de ella y de ese hijo imposible que, sin querer, acababan de crear en medio de ceniza y muerte. Cuando se separaron, Liora apoyó su frente en la de él, respirando su aliento como si le robara la fuerza. La mujer que nadie había visto inclinarse ante nada, ahora murmuraba su nombre con ternura y miedo. Por primera vez, Diego sintió un orgullo feroz inflar su pecho. Se puso de pie, ajustó la espada que había arrebatado a uno de los invasores, y volvió a mirarla. Sabía lo que venía, tarde o temprano, los enemigos regresarían, mejor armados, más numerosos. Sabía que lo perseguirían a él también, ahora que había reclamado para sí la sangre real que Liora llevaba dentro. Pero en ese instante no sintió temor. Solo sintió el ardor de la lucha prendido en sus venas, la certeza de que su vida de hombre común había muerto en aquella primera noche entre la ceniza. Volvió a ella, acarició su vientre con la mano firme y susurró, con voz que no temblaba, que vengan todos, Liora. Te juro que para tocarte, para tocar lo que es mío, primero tendrán que atravesarme el corazón. La reina guerrera, rota y renacida, sonrió por primera vez en días. Fue una sonrisa pequeña, salvaje, la de una loba que sabe que no está sola para morder la garganta del mundo. Afuera, el viento se llevó el último olor de la sangre vieja. Dentro, dos respiraciones se tejieron como promesa de que la guerra, lejos de terminar, apenas comenzaba. El alba se filtró entre los riscos, tiñendo la entrada de la cueva con un brillo tenue que parecía bendecir cada gota de escarcha posada sobre la tierra. Diego, con la espada cruzada en su espalda y un arco improvisado colgado del hombro, ayudó a Liora a ponerse de pie. Ella ya no era la mujer rota que había encontrado bajo un carro de guerra, aunque su herida aún supuraba débilmente bajo la venda, sus pasos resonaban firmes, sus ojos dorados ardían con la promesa de recuperar todo lo perdido y de proteger lo que ahora crecía dentro de su vientre. A cada paso hacia la salida, Diego sentía el frío mordiendo su rostro, pero también el calor de la mano de Liora entrelazada con la suya. Ninguno habló cuando se detuvieron a mirar por última vez el claro cubierto de cuerpos caídos y ramas quebradas. Detrás de ellos, la cueva guardaría para siempre la huella de lo que habían sido, fugitivos, amantes, bestias heridas que se negaron a morir. Ahora eran algo más. Liora se volvió hacia él, tan cerca que pudo sentir su respiración al pronunciar su decisión. No volveré sola, Diego. Serás mi brazo, mi escudo, mi rey si es tu deseo. No necesito un trono sin ti. Sus palabras eran una orden envuelta en ternura, la única forma en que ella sabía amar sin disfrazar su fiereza. Diego la besó como se besa un sol que calienta en medio de la tormenta. Luego, con un gesto de la cabeza, señaló la senda que se abría entre los árboles. No había camino marcado, solo la huella que sus pasos forjarían hacia el norte, hacia la fortaleza perdida de Liora, hacia los muros que aguardaban su retorno o su ruina. Avanzaron durante horas, cruzando ríos helados, sorteando barrancos y pequeñas patrullas rezagadas de enemigos que apenas vivieron para dar la alarma. Liora, cada vez que levantaba la espada, rugía su nombre y el de Diego, declarando al bosque y a las montañas que ya no era una reina caída sino una loba madre, escoltada por su compañero, su guardián, su hombre. Días después, cuando sus pies tocaron la planicie helada que anunciaba la ciudadela de piedra, las almenas se alzaron como un espejismo. El humo de las chimeneas traía ecos de rumores, la reina estaba muerta, decían. Pero los centinelas que la vieron llegar sobre la nieve, erguida al lado de un hombre cubierto de cicatrices y tierra, soltaron lanzas y arcos, cayendo de rodillas ante ella, uno tras otro, sin atreverse a alzar la vista. Liora levantó la mano de Diego y la mostró como su igual. Su voz retumbó contra las murallas. Este hombre me salvó cuando todos ustedes me dieron por muerta. Este hombre es quien llevará mi sangre en su carne y protegerá la suya dentro de mí. Si alguno lo duda, que lo intente separar de mí ahora. Nadie se movió. Nadie respiró. En ese instante, el rugido de miles de gargantas se elevó como un solo trueno. Una reina había vuelto, un nuevo rey la acompañaba, y dentro de su vientre latía la promesa de una era que ya nada podría romper.
Cuando la nieve cedió y la primavera se atrevió a florecer sobre los muros, Diego y Liora caminaban juntos por los corredores de piedra, su hijo creciendo fuerte, protegido por juramentos y acero. En las noches, entre sábanas suaves y velas parpadeantes, ella seguía siendo su loba, él su roca inquebrantable, y entre susurros y risas sellaban cada día la certeza de que, contra todo pronóstico, la guerra les había dado lo que nunca supieron que anhelaban, un reino, un hogar y un amor imposible de someter. Y mientras la luna se alzaba sobre la fortaleza, Liora dormía recostada sobre el pecho de Diego, soñando batallas futuras y victorias por venir, segura de que esta vez no lucharía sola jamás.